Jepojak in roñjake ak katak kake, eñṇe ej ba Jinor. Inaaj bar āliji ṃokta jān an program in tipdiki jabōn kōnnaan eo in Jinor. Eḷaññe jej baj kajjitōk ta meḷeḷein naan in Jinor, jemaroñ likūt naan in ilikin ak iṃaan in naan in etto. Ñe jej ba jinor in etto, meḷeḷein juon ṃōkade in etto eban po ilo ettōr, ilo ñe kar baj bōjṇe eok ejāmin mej ilo eọñōd, kōn ke jinor in etto ak mañ in etto. Ak ñe kar baj diwōjtak ejāmin buñ, jekdọọn 50 eṃṃaan renaaj eotak ippān aer ejāmin buñ kōn ke jinor in etto. Naan in jinor ebwe an ḷap im ro wōt me rekijoñ ilo mour rej pālik naan in. Ñe jej waanjoñak kōn ettōr, aolep iien ko reḷap iien ettōr im iaikuj an kajjojo eṃṃaan ilo laḷ in ad kar ṃokta ak rainin, jar eo rejāmin po ilo iaikuj ej jar eo eṃōkaj tata. Etke? Ekwe kōn ke er jinor in etto ilo men ṇe ettōr kab ṃōkaj. Rainin jemaroñ ba champion. Ilo kajin pālle, emaroñ eñin meḷeḷein naan in jinor ej ukok eo epaak tata, ej champion ilo ettōr, eotak, aolep kain ko armej ej ṃakūtkūt ie. Barāinwōt ilo jerbal. Naan in eḷap, ebarāinwōt kōn libaak ilo jerbal. Eḷaññe kar baj kapen men eo ilo iaḷ in jerakrōk ilo meto, eban peḷọk ḷọk wōt ñan jiddikdik. Eḷaññe jekar kajjitōk ta eo naan ḷein jab peḷọk, enaaj kar uwaak eo an ro remeḷeḷe kake im rejeḷā kake renaaj kar ba ejāmin peḷọk bwe jinor in etto. Meḷeḷein champion in jerakrōk ak ṃōkade ilo jerakrōk. Kain armej rot in rejeḷā kabuñpet rej pād wōt lowa im jeḷā ia in wa in epād ie iturin aelōñ eo. Ekwe, naan in kain armej rot in ej bar pāliki. Eḷaññe kar baj jerbal men eo ilo ekkal eṃ ak jekjek wa, ālikin jek juon wa ak 25 men wa ko repojak ñan iaikuj, jouj naaj ḷak kar ju meto im kōṃṃani bwe ren iaikuj. Ri jekjek eo me ri jekjek in etto me ejeḷā aolep bwilbwil, ejāmin naaj kar bōt wa eo ekar jeki. Etke? Ekwe, uwaak eo kōn ke ḷeo ri jekjek in etto ak champion in ri jekjek. Jej kōjerbal naan in jinor in etto ilo jekjek. Āinwōt ke naan eo in jej katak kake jọteen in jinor. Jinor ej bar jerbal ñan ek men ko ilowōj. Ḷōmṇak ṃōk ñe juon jeran jabuk ak jabdewōt kain eọñōd leok, raar baj ilān kōpool juon bwijin in ek mouj. Bwijin in ej jañin po im ejjeḷọk juon ri jeḷā eọñōd emaroñ kōpoole. Armej in ejeḷā tata im ewōr ad kōjatdikdik kake eṃōj an kōpool ṃaan ek in im eḷḷọke uk eo kadede ekkar ñan an jeḷā ijin ek in enaaj toḷọk ie. Bōtaab ilo iien eo kairuj ek in, ek in ejāmin toḷọk, jekdọọn ñe baal in toḷọk eo an eṇ eṃōj aṃ eḷḷọke uk eṇ ṇa kijjien. Ebajeet? Ewōr an jeḷā ke ewōr juon men in jorrāān epād jān kiiō. Kwōnaaj ḷak lale erọọl im kaekḷọk bwijin in armej eṇ im ḷeikōtaer im ettōr ñan bar juon meja in toḷọk. Jouj naaj kar jutak im lale mejān doon im ba, ejjeḷọk jeḷā in mijen iruj ek eo. Ekwe, ejjab jeḷā mijen iruj ak champion in etto ilo jeḷā wāween ṃakūtkūt kab ko jān men in jorrāān. Aolep men kein jej kōjerbal naan in jinor. Ilo oñtaak im men ko eierḷọk wōt. Im meḷeḷein naan in jinor, champion ak ṃōkade. Ilo kajin Ṃajeḷ jej ba ṃōkade in etto. Ejāmin po ilo jabdewōt. Jabdewōt kain armej ejāmin po ilo jabdewōt men in kōttōpar. Ekkā an rūtto ro ṇa etan kain armej rot eṇ jinor in etto. Kiiō elōñ waanjoñak ko im jān program in letok bwe kōj jen lale. Eḷaññe juon eṃṃaan ebwe an ṃōkaj ilo ettōr, im ej jañin po, renaaj ḷak kar jitōñ eok bwe kwōn ilān ettōr ippān, kwe eo kwōj jinete, kwōnaaj kar ba, ejjeḷọk unin aō ilān kaṃōk eō im kajook eō lọblej im ettōr ippān ḷeeṇ bwe ḷeeṇ ejāmin bat kōn ke jinor in etto. Champion in ettōr. Barāinwōt ilo oñtaak, Āinwōt bar ilo eọñōd, āinwōt ilo jekjek im ekkal eṃ, āinwōt ilo kōnono, im aolep men ko āierḷọk wōt. Anij nejiṃ men ko. Elōñ jinōr in etto ak jinōr armej rot ṇe ej pālik āt in. Im program in ej kōmeḷeḷeiki bwe aorōk eo ilo naan in kwōn meḷeḷe, ak jouj in meḷeḷe ke naan in jinōr ejjab pād ippān jabdewōt armej. Ej pād wōt ippān ro tōllọk ier pālik naan in jinōr. Armej rein rej armej ro rejeḷā tata jinōr ilo jeḷā. Remaroñ tata jinōr in maroñ. Rekajoor tata, rekajoor jinōr ilo kajoor, im aolepen ṃakūtkūt ak eṃṃakūt ko an mour. Elōñ armej rot eṇ jej watōk er ri tijeṃḷọk ilo jabdewōt kain. Ekwe, juon in naan etan jinōr im aolep iien ekkar bwe jen kar kōjerbale ilo tōre eo, tōre eṇ, ak kōnke jej jañin meḷeḷe kake, ekwe, eṃōj ad joḷọk e im jejjab jiñake rainin, jejjab kōjerbale ñan iien ko tōre eṇ bwe jen kōjerbale. Ejjab naan in wōt, ewōr taujin taujin naan ko jej ilọk joko jikier. Āinwōt ilo ad jab kōjerbali im bōktok jet naan in pālle im likūti, kōnke jejaje ewōr ke naan ekkar ñan wāween eṇ. Ekkar wōt ad jeḷā ke kajin in kein karuo ad jebōk im pinej jān jikin ñe kar baj naan in jinōr, kwō jāmin ba, ḷōṃae, baj jinōr in etto ṇe ilo Uñtaak, ekkar ñan ke jokōj kōjerbal naan in ṇa ie, ak kwō ba, ḷōṃae ṃōkade eo ṇe, ak champion eo ṇe. Āinwōt ij ba, naan ko me jejaje kaki, jebōktok naan in pālle, im likūt ṇa ilo jān jikin naan aorōk eṇ, me Alele ej jibadeke, bwe ajri ro reddik kab laḷ in ren meḷeḷe kaki jabōn kōnnaan kein ad. Kōnke koṃ iien kein im raorōk, im jān iien ñan iien, program in enaaj ālijin men e ioon mejatoto, aorōk in naan kein kab kajjojo naan ko reḷḷap, im rej itok wōt bwe ren jako. Jenaaj katak kaki, im program in enaaj bōkitok, bwe jouj jen baj etal im lali, ekōjkan ad wōj kōṇaan bwe jen bōki im mour kaki ilo tōre in. Ekwe, ejāmin aetok ad kōmeḷeḷeik naan in jinōr. Bwe jouj kadik jeḷā ke meḷeḷe in naan in jinōr, ṃōkade ilo men otemjej, ak tijeṃḷọk ilo men otemjej, im eḷaññe kwō kōṇaan bwe meḷeḷe ko reḷḷapḷọk kwōn maroñ karōki, ekwe itok ñan Alele eo im bōk jet meḷeḷe ko, eḷaññe jab, tar ro ri jeḷā ituruṃ im rej jiṃor kobatok ippān Alele ilo ad wōj juraaki men kein ṃweiien laḷ in ad bwe ren jab ḷot im bōk jet meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk.